Сколько время в Сочи сейчас? Сочи, Краснодарский край, Россия, точное время 11 часов 49 минут. Абас, ауиму аззара, абсышал атак йоу, асайт комин войсаджа, ашета азиштейдзит, ахенткара дэсшат политиказа, айлэк ауссу нарт тлышан. Комин войс аризакой ари абишква резга, зиги евепшим абшква, ава рқынп. Вара абсубишвау дар абзейни удорвазар, Ари я тахзам. Акцент вымазар, виги геурим бзиоб. Анцам такой рацвени я тахуб, юнизк саатк я тахуб, абаза. Ари зигим материал ква, экскурс вини интеллекта зихван, идхарцойт. Уже хара яхамуб, яхаму, уже саатк яхамуб, яцеги, я тахуб. Ари симазар нас, искусственный интеллект, а программа Deep Speech Ахзуб, арид сертует нас, окей, Google Япш, якоб Microsoft Ахзуб, и касает, и запшо, и при аурис отсвязвара Япшуб. Нарт аус издивуло о проект хтухтала и шой. Обсыхило ахуку о текст корочана и аниола урт абсшехт аурасшехт аурасшехт абсшехт и итагахой. Важу юиджа ацхара абас и хартет лида хагба или хзуб адзу Владимир Хараня ари айбапи. Дарар би рыбжи и тасой, Сергей сбжи тасой. Абас дарбзини сцвязвузум, ари Сергей сабжи хадопу бри Common Voice. Сбанзар Абас ашику, ари экскурсмен интеллект или кавазоруп. Ава ю им цвязву псышула бзини, ярги или кавазоруп. Ари апрофессор автомашина профессор епш и кахцой. Сайт Common Voice же безуста зала кепсышула и цвязву япшу ава ю анзамта кайзар калой. Жок мне тайвир язхой. Ари амашина айтагра, уже хара ихамуб абас, Google переводчик, Яндекс переводчик, ихамами абас урисвала и табгойт, англис бисвала и разнак. Аг хаква якоб, аха яхваб ашко ма Википедия, ма ирацвани материалка ихаму, ари зиги дара ирласна и тагатпуб. Арчира и хамазов, аха нас дарит рационный материал, который халшует, абсва бисвакин пи урисвала, урисвала бисвакин пи абсва бисвала, нас и тахцует дача бисваква, ари дарит хадуб. Обри, чтоб, нехаб ари акац арази, яхтахуб базой дани. Обри базой дани, абсва корпус, параллельный корпус, ваха монолингвический корпус. Аус сдивулу и программа Коречка Араджанарт, а интернетала аус рыцивует калы полыха аха анарчинхо виде архрыча. А параллель корпус ари апсу аурис ахауква и тагане абас и файлки и хамазуруб. Вожве Сергей Свизи эргит программисту кал ихзуб немец акынт икахцахет еще я же акнизг ахаук абас нас дача проект пол яхзуб ярги кайцайт абас миллион хуш низг ахаукуа аха ари параллель акзум ари баша ахаукуа ира иквир гилет ويجي يحتخوي أري باشا أشقوا قن بيجيت أبسنيتك قن بيجيت أجورنالك أباس زي أباس ييتسنة أزيجا يقيتزيت يا رام تارا أري قن تزت أتخرار دوكوا أبسنا قن بيمن أحس بزنس ليدي يقوب أباس أرجانيزاتسيا أبسنتيكا يرى يأتي
Ацхрара уиги нас дара ирымоуп абас аиқәшаҳаҭра. Нарҭ слыша диит Иордания, изҳаит Аман ақалақь аҿы, иҭаацәа уаҟа инхоит. Аман аҿы инхоит адыга, аԥсуа, обла махаџерцәа. Амнах инхоит уабаржы шәнызк ауаҩы. Кавказа аҟынтә иҳара ҳаицны аԥсуа адыга аубла. Уара иумада уа инхода? Сани, саби, саши аиаҳсо симоуп Америки, Дубаи инхоит. Нарҭ абжьаратәи иреиҳауи ҵырҩырҭақәа дрылгеит дахьааӡаз иқалақь Аман. Занааҭла иара дыпрограммиступ. Реха вот ярбан вора узрогас. Яхзуп принцесса Сумея. Абас яхзуп. Ари мацара технология, а компьютер зехон. Дар бзияни ацара юрта. Амнахсет. Афимца инженер специальность, а компьютер. НАСА убри НАСА кам апрограммирование салаги ацара. Нарт Аман ехау ацариев танахиркша апрограммист из анат яцит арцит Америкапа. Уак общешукса тынхон. Америка сцит. Ацаразе. НАС аусура салаги. Аусура апрограммист ЕОЕПШИМ КОМПАНИЯКВА. КОМПАНИЯ ДУКВА, КОМПАНИЯ ХУЧЖЕ. И РАЦУНИ АБАС Я уебшим агубква, аушква и хаман, абри. Абас пшишек сосыкан Америка. Вирабха сана хуцез са нальчик сыкан, хшикуси бжаки. Амнах аурс бисшвист, нас аурс бисшвист дырлыс. Американ бинарт Иордания қадыныгеш хымыз и таачарчы дыған. Пшишукса имбацызд ызын. Аханас ицбит апсны қатхын фырз. Убас юнезики жақ шуксырзы ерін хара арахдай. Санахучыз дара. Хара машинала хныквайт атаачва харги сабдуи Иордания қынтми. Сириала скуанала хара зник апсны баша машинала аха скуала шо дзун. Зудзби апсныка варца зыгану си зутахы. Сгуа, скуанала. Збанзар хара брия культура, брия кябз. Айвнец хайтов. Абас ишиху. Сана хуцуз хышукса рқынза са адек бешва ваха дача бешва сымдырит. Нас абас акабз бешва ихдырит. Амала важу са адек бешва хочек схаштит, хочек стражит. Сани саби адек бешва ла аки рас хористаху при калозар. Сани сати са тхамшуи гапсау сидси ақичо сишат тхамшуи гапсау шу шуслагуа жайфаду. Вани вабир хала иху мовыш ва Аман? Сани саби саши Аман укупай. Нарт и проект Октопарвагаджа и псабаратом а интеллектала обсушила его адекску Ахуха и Тайгу. Абри абрасуску позже. Абри и кастахет, яцеги яхтахуп, хэмпада. Абрасуку. Ваикуп, искусственный интеллект модель и тайгот абсуа кэмпты псушвала. Позже ари иманшвала харнас, а у ресакан пипсишвала нас ицге абисшаква и тасцой. Нас айта грамашинала и хамазуруп, а барт айта грамашинала схия сырхот обрея проекта чы.
избанзара барт проекта чи рационе ахока стаху. Айта гара машина захцу за куя. Айта гара машина ла ари уже абра модель и симазар. Уже птало смартфона чи ма компьютера чи епта гойт ашку бимазар псишвала епта гойт урисвала. Етап гойт урисвала. Агхаква яказа, якап макана. Аха нас брея процесс дара именно швалохой, дара ерласный колоид. Ай тега юсфа азюханари инструменту. Нарти проект из барца цхыра раинстер цездокурзы из тала же адрес коща кургылыны и оп. Аре ака царазы абарт абасхарбшу талоид, аре зиги псисвала ета ганиило и оп, нелли барцы силых дзуб, аре ويجي أري أياش حوزر نيلي بارتسيس حرحتي أبو سلويت لارا لدى أري أكاقي قاملا زيت لاري أتسخرارا دوي قليل زيت فيتشاسلاف بلوتيا ويجي أتسخرارا يسيتت يرى أمايكروفوني خطب زي رزمو يسيتت ناس أتسخرارا يقوب أخا يتسجي يحتخوب أخا يحير لصنا قلوزر أري أكبي أي ببي واجو أبريالا ويجي أتسخرارا يحتخوب أبرغراميست أبرغراميست أو يو أكمبيوتر يخي يدرخو يدرو أباس أرباستفا أزابسو يحتخوب أبريز خارب شجر يو بويت أيتا غراماشينا لا بسيشوالا يو بويت أباس يكوير يكوغل أبس وحوكوا ناس يتوغويت ورسشوالا Нарт, а сайт Common Voice, а база айзгара дызу, даналгала гепсышила и жетшавер стызу Майкрофт автор дзинку астахан уртрыда еще кулу программу. А база айзгара агар и водою базын, макяна Майкрофт апсышила атак панацо и хацадзан. Ари зиге автор азинку рыда, юкуп. Яртуп, зиге яртуп ари. Сергей с айвим тако, зиге азинда и кастойт. И касает на это, а вы и таху и гойт, и кургулойт, абас и шико. Абарт ай, абарт модельку, а зиге абас и шико. Убри азоб, уже я хав атхирара из бчрой. И шасхит. Уже Common Voice аджи, яхтахуб миллион аниз, аш низг ахуква. Апсухуква. Ауа антам таква и хорцо это бас. А барцеге иртахуб автор Азин Куарида. Азин Куарида. Уже сарасала гейт, и симу пхунизг. Хунизг хивка, и симу октай чкотва. И ситит, яра Куран, и тей гейт псишвала. Сият шушвети. Абас, абас, яра ихет, яра азнак и ситит. يا ريت أري قملت يا شحوزر ناس أباس يسالجت أبريا بروجكت خايت سجي يحتخوب وجو أويه أشقو يمزر يرى أباس أكرام تيت سخازر يا حواب واحد أفتر سكي برافا يا حواب يتخدم يلشوزر ناس أري يحتخوب بعض زيدانة يارتنه يقلويت Зигерзе. Майкрофт ари азинда, ари авторские права азинда. Уважай, абасара и ахархоразе Майкрофт езгойт. И это езгойт псешвала. Окей, Google сылшазум из банзар ари Google и то. Нарти проект Ахпе Пьяхтаке и Хьяир Хозиге псешвала и Газару. Ахпе проект салагет, а это гаразе, ари зиге и это гене стахет псешвала. Аха, я жду, а мне шака документ ду Европы, они я же низк ахуква, а это гни это хоб. А бас на пилла я созор я хаб, а вы я созор, и баш антирационный гойт. Уиги убри аз أبري أفتمتا ماشين الله أي تقرا ماشين الله استخويت أبس بنظر أبلي أي ما أي تقرا ماشين الله أري يقايد صويت سيكوند الله يقايد صويت
أريح يغني قح يقح صوت وبري أريش با وجو كل شو أسويت حرزق أبسوا دكت وبلا أبازا أباز حريحيت حري ني حام أباز تك حرا حكاب حبس شو الخنصة يعقوب أخاري باش أشوا جوراك زو ماريا التكنولوجيا أباز حيت إذ بنزر وجو يحواب إكسكوس من إنتلكت أمادل استخوزر أبسيش ولا وجو يحواب أدقة بسوا لا أمادل يقصوزر يحي من سوا لا خويت إذ بنزر وشتا أبسوا بسوا يسمو يرازنك أبسيش ولا أوبلا أبازا بسوا يصل شويت ويجي ري أبسوا أمادل يغناتويت يحي يغني يتقلويت نارت أوس زديولو أبرограмма كوزيجي سمارتفون يتاغلن أو يخي يرخو يقاتزوب هاي تغرام الشين الله أباس يقاس يقف وجوه أبس وقنطي وأورس فلا يحواب سا أبس بس فلس زدرزم ستاليت سبوتنيك سبوتنيك يامب ستاتيكوا بس فلا متسارة أورس فلا يامدزم يحواب سا يلسكار ستخو بطاك أي يزب شروي أباس يازغويت أبار أخويلة يقصيت أبرسايويت ناس يحواب أري بسيش الله ناس يتاقي قصويت ناس أبريا ماشين الله يتاقي قويت أسايد كومين بويساج إيزغان يغو وطالان يوبارس إتاو يرس وزيزي يرسزن يغزط وحير بيت نارف أري كومين بويس وجوه يفسر بويت يحامو أضرق واريزغا زيجي حامو وجوه أباس ساعتك بسيش الله أبارت لتسنزيا أبري لتسنزيا أري يحيط وراء أخي درخو يوتخو يقطع أباس يحامو بساعتك أخي ريما تشوف مكانا ينزك يحتخوب أوا يو إشباي قيد صويت أبرا يايوت يقب أتايورا يقب أزدزير يورا أتايورا يحتخوب جوخ منوت جوخ منوت أري يشوي يجوخ تصيرك أبرا يايوت أكو يبخبا يقيتسيت نتعام ذاكوا يتشاجويت أبرا يفسر بويت سمارت على سمارتفون على يحواب أبرا يسمو بكومون فويس أتايورا أتايورا سالة قويت ويعجوكوا زبساخ شدق أدزم بزيوب ناسي قواستويت أباس أباس أنتم تكوي قصويت ناس يرزس شتويت يزوش فادا وبري كومون فويس درر سيرفر اتشا زيجي يقزروب أريد تايورا زي ناس يحب أزيدزير يورا أزيدزير يورا وجوه أنتم تحب سراي قصويت برغي ما داتشا داتشا زي يغواتويت يغواتروب وجوه يفسربوت أبري أزخار أربيات أربشة أزيدزير يورا ويجي يغواتي بري سمارتفون على ماريوني قلويت باش يكوغ ناس أزريح أبري حيت وبري أحو أباس يا أحارة أحارة زي بورتي قرطوزيكي باشو نونك زيكي أم تبستازارني رويت يحوى باري سرسوب داتشا أبججرة قلويت سبججويت أري ويا دوني يتشد حولاني دان أنخا يتخرقوت درشتاليت Блендер и Дженар Таусиуит анимации курыга царейску апрограммала. Уя программа афицку гепсушил рыбсахра дэджу. Уважи их сурбойт блендер. Блендер, ари зыгей кассу зари ари азинда. Авазыгер зы блендер дарай карцет, авазыгер зы ухия дырхойт, анимация и кауцойт. Уважи أباس يقصو السؤال جيت يشوف بشزر زجيب سيش ولا يتاجيت أبار لقوامة أبريا برنامج
нас анимация Ачко Нарпис дезу стоит таху, а программа Алла. Я лучше это ахаб, мы к она и маджа пузанза, а ри амте рациони гойт, обри азе, обри айтагара машина салагет, из банзер яхваб ари зиге айтагара стахобзар, псешвала, амте и тахойт, обри азов. Аха, хоча ки маджа не несимут, иж боза бра, апшра, айтагара, яробас и цзиге. Режиссер Джамбул Жардани Апсон Банкор Зарецкан Кны Когини Захцу Акинджа Куюба Апсышила Ирчажи. Урта видеон сам такой Ютубе Таз Галазги Нартью. Ари Маншуалу, из Банзар Ан смартфон Алла Лхоте и разнак Лхоте Емазароб вариант Апсу Бесуац Разе Ари Ан Банкуа Псышила. Ари Жордания и Уска, а им такое, а бар. При абсва хунткар абсва бешо апелитка проекту. Аха Жордания и кайцет яра. Ай, а бар юкуп яра зиге. Ари зиге юксер глит ютубе че. Кохенам шибзиаква. Зерешбай. Крыфарашикан хасыкуп ишфази. Ахан жны яхфейт. Ай. Шрухуапш асахяква. Ари ахаргил. Анбаную юналт хаюны. Гурхара хайца бергны. Абзера захочква. Абзера. Нарти на пызлаку о проектку Ахнкара Безшат Политика с Айвакой Хабашрук на Пхкара Асту и проектку Яд Гларбзи Крыму. Абра Ацхара Дука и Сиртет Тамила Брия проект Айхабе Хатип Ларайл Дырвит Брия проект Азухан и разники салхит уца парламент и га зиги и рыму и га абас Апсу Аурис Ахуква. Нас са Ад Гларбзи не яни او ابزیه که ای گوره یقب وجوی احواب ابری اکسکوز فنی مدال یقصو اری وجوی سر ابری کمپیوتر چه سل شدم از بنزر اری اخه تبزیه را زمو دار ابزیه را زمو کمپیوتر تخوب اری گوگل یمو کمپانیا گوگل گوگل یه تبو بی راس حویت از بنزر دارای حارتی تباس وریانت يحواب أمدالي خوطار يتخزر يول شويت دراي رمو بأبلاتفورم خود أبسادة أباس أبرت مدال كوي قصويت كومون فويس أم تيتخوب أريز جي حرحنا بجي يقب أوارنا بجي يقب شوارا يقصوزر أري أنت أم تكوى أيوم تكوى يحاشت يبري رازنك يقصويت Нарт лыша милатла дейдегю. Апснатулу юрима дзанмагяна. Айгуа ата ачара апиди. Ипшмэ пюзьери эхэнху ахуршу. Апсад гелахахан перез айла гашла арзахал алай цахи дэпшу. Макана са схала. Ах, срайт. Аге урим аула фахуи сиртойт. Авуси зуэт. Сара статуи саани са бизнес-зла знизла ацхарара ситойт. Бас сугуи топа бра сыка зору. И сыл шо и пасцойт, сугуи топ. И чге дзамзи американ при псну на айан хара, усура, ашцилара чге дзамзи? Да, рай чго. Хэмпада. Ари зге и чго, тагела заша зинза дача куп. Аха и кацат туп. Избан зар сарай избет, из пшрой. А ва, дын хочет решить из бан харги мамой Сергей из бан Абас и хаму харги. И хама зруб, а пшни хама зруб хара хажлор. И хама зруб Абас.
واحدة أباسي رسواني استخدام دارا ميلاتكو ريب شوف يحتخو باشا إبزين حنخوزر إبزين حنخوزر حبس شواح كولتورا بسولا أبسورا السرا أمريكا سنقل إسقوالا شويت حكابز إسقوالا شويت دارا حكابز يقرطويت أباس إزبان حنا حكابز ري أنسوي كابز ري كابز دارا يبشتوك أباتو أبزية برا أويرا ناس أري زجي يحامو نرد أبسنقة دنقن إز أبس شي زدردزومز أروب يحيدزز يرا إجل بشي يحنر بويت أبس شي زدردزز دخو أويو أجلزن قيو شار إزار شاوشو بشي شوك سرلا أباس شاجو بخالين أخوي أقرأ جبا إنار بيت تلا أبراس سايت إزدروت سقوي توب إزدروت يستخو أبسو بشوا أطرا دارب زين إستشاجورو زروب أكابزي يحي لسكا وروب سرقي لسكا ويت إشبا أبسشوا داري خدوب إزبانزر أبسشوا أري وروي زوست دا وبريالا حيلي بكاوي بسشوا داري خدوب في خب ويجا تخرر بس يسرت تاري ديانا شامبا ناس لودا شرمات بحا موزية تشا وصل ويت أبسو بسو موزية تشا وصل ويت دارا بس تخرر سرتت سرقس خلص سيت أبسو بسو فيم زلا أتشاجر صالة جيت أري باشا صحيت إذنك أمشي بس سالقت صحيت بزيب واحد دش بس وكش شاز وزم أبار فيمز دش بس شو عورس أنجلي زينزا شاز وزم أو مسارة بسيش ولا أبتو كان تشيس صويت بسيش ولا شاز وزم سبخ شويت ناس أبريامتا أبريامتا أكبس سمدرت أبري أريزكوي أريزكوي أباس سجواري حيدوخي يقب أدفكانكو بسيس والله يتشاجر زمو شامي ناس سرقي ناس سدروت أبري أدفكان بسيس والله يتشاجر طب ناخس سويت بسنوشي أتشارم شكوش فوخو بورا أمشن تشستالويت أدزيا سويت أباس سنقويت أباس سيقا نعمت يرسفني أفون تشتس أخسيت أو أخوامة دارة يبشي زوب بس قب خويت أبس نزي قراس تيو قب خوين لارتورا زي قراس تيس قب خويت أبسا بارا دارا بشدوب باشا جنات جنات يبش نار تلشا أبس لبزية إبويت أتخرى عرقي لزخيو إي بريكت كو إجلب شويت أبس شا أتخنولوغي كو ربزشنو يخير بي آم تا يكشو إغلطات شوا يرغي إخوكو وي أوائي روخو لزنگروب